Bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Lendi, le 22 Me 2023. Nou vwar bann gran tit pour konmanse, parey labitid. Ankor kat solda in pas ankour dan ka posesyon lavyann soupsonnen tortidmer sorti Assomption. Touzour pour fer avek lazistis, Lakour Mazistra in ordonnen ki de nouvo sispe dan ka soupsonnen frod ki'n arive kot Nouvobanq resaman i reste an detansyon lapolis pour 8 zour, i fer an tou 14 sispe. Lekol segonder Belonie in ofisyelman ouver par Prezidan Ramkalawan e Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. I ekspekte pran mwens letan pour dimoun ki enport marsandiz par avyon ganny zot komodite. Sa i akoz Ladwann pe amelyor son sistenm ASYCUDA World ki servi pour fer bann tel tranzaksyon. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lakour Siprenm in ordonnen ki ankor kat solda enplike dan ka soupsonnen posesyon lavyann tortidmer i ganny rimann ziska le 2 Zen. Zot ti pas ankour apremidi. Sa kat solda ti baze lo zil Assomption e dapre lanket, se zot ki ti'n donn sa lot kat solda ki ti deza an detansyon lapolis sa bann lavyann. Se Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden ki'n ekout demann prosekisyon pour ki sa kat nouvo solda i ganny garde lo rimann, antretan ki lanket dan zot ka i kontinyen. Sa ka i lye avek sa kat solda ki ti pas ankour e rimann semenn pase. Dapre afidavi ki lapolis in prezante ankour, se sa kat nouvo sispe, kat zonm dan ki enn i kaporal, enn lans kaporal e de prive, ki ti donn sa lot kat solda baze kot Lafors Aeryen sa kargezon lavyann soupsonnen tortidmer pour desann avek Mahé lo Dornier. Dapre prosekisyon, dan lanket ki'n konmanse lo Assomption, en kes karton e de touk blan in ganny sezi dan lakaz kot sa kat solda ti pe reste lo sa zil. Lapolis i soupsonnen ki sa soupsonnen lavyann torti ti dan sa bann resipyan. Lapolis i ekspekte anvoy sa bann resipyan kot son laboratwar pour fer analiz aprofondi lo la. Alor la, prosekisyon in demann Lakour pour ki sa kat sispe i ganny garde lo rimann lo baz ki zot i posibleman sase, trouble e touy tortidmer. Le kat akize pa'n obzekte e Lakour in alor ordonnen ki zot rimann ziska le 2 Zen, kan sa lot kat sispe osi i ekspekte repas ankour. Antretan, lanket lapolis i kontinyen. I bon note ki sa 82 pti torti zean ki ti osi lye avek sa ka in fini ganny met dan lanmen lakonpannyen IDC e zot in ganny transfer lo Zil Desroches pour le moman. Dan en lot ka ki devan Lakour, bomaten lapolis ti anmenn de nouvo sispe ankour, sa i dan ka kot i soupsonnen frod ki enplik cryptocurrency ki'n arive Nouvobanq resaman. Sa i fer ki aprezan annan 14 sispe ki'n pas ankour dan sa ka e sa de sispe pou reste an detansyon lapolis pour 8 zour. Sa de nouvo sispe, ki premye i en zonm Kenyan ki pe travay isi Sesel konman en zofisye sekirite, e dezyenm, en zonm Seselwa ki li, in ganny nonmen konman en commission agent dan afidavi lapolis. Ki vedir en dimoun ki fer tranzaksyon biznes lo lapar en lakonpannyen ki labitid dan en lot pei pour en commission ouswa en poursantaz bann profi. Sa i dan sa ka ki lapolis i soupsonnen konman en ka frod ki enplik cryptocurrency ki'n arive kot Nouvobanq okour sa bann dernyen semenn. Dapre afidavi lapolis prezante ankour, sa de sispe in ganny serten sonm larzan lo zot kont kot Nouvobanq ki'n sorti dan kek vol, e ki serten sonm sa larzan in ganny sanze pour cryptocurrency. Sa premye sispe in dir ki li i ti ganny dir ki sa biznes i enn ki legal. E lo kote dezyenm sispe, son avoka in debat konmkwa sa demann ki prosekisyon in anmennen pa kler, kot in dir ki la sa aplikasyon i dir ki son kliyan in ganny arete dan en lanket, kan lapolis in dir ki i zis en deteni. In osi argimante ki son kliyan in korpore avek lapolis e ki kapab rann son paspor, ki la alor la i napa en risk sove. Mazistra Kelly Louise in toudmenm ordonnen ki toulede sispe i reste an detansyon lapolis pour 8 zour, antretan ki lapolis i kontinyen son lanket. In dir ki lakantite dimoun ki enplike dan sa ka soupsonnen frod i fer ki lapolis i bezwen dekwa letan pour fer son lanket aprofondi. Sa de zonm i fer ki aprezan annan 14 sispe ki enkli Seselwa ek etranze ki'n pas ankour dan sa ka soupsonnen frod, ki dapre prosekisyon i enplik en sonm plis ki 27 milyon roupi. Prezidan Wavel Ramkalawan in demann etidyan, ansenyan ek paran bann etidyan lekol segonder Belonie pour kontinyen travay ansanm anver ledikasyon bann zanfan. Sa ti kot louvertir ofisyel sa lekol ki ti fer ozordi. Nou a rapel ki sa bann zanfan ti bouz dan zot nouvo lekol boner sa lannen. Louvertir ofisyel sa lekol ti fer dan prezans bann o zofisye gouvernman, manm Lasanble Nasyonal, paran ek bann ansyen etidyan sa lekol. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti ofisyelman ouver lekol segonder Belonie par devwal plak kot sa nouvo blok ki zot in apel The Royal Street Wing. In ganny sa non akoz ki sa bout lekol ki'n fek konstri i baliz avek Lari Royal. Kot seremoni louvertir, Prezidan ek Minis Valentin ti toulede adres bann dimoun ki ti la, kot zot in annan bann mesaz for pour bann ansenyan, bann etidyan ek zot paran. Sa lekol i en kado sorti kot zot paran, ki sorti kot pep Seselwa. E nou anvi ki zot ganny bann meyer fasilite pour zot kapab aprann. Silvouple, mazinen ki sa ki zot pe fer ozordi dan sa bann laklas segonder, se sa ki pou determinen kwa ki zot vini demen. Mon anvi adres tou bann paran atraver larsipel. Silvouple, montre en pli gran lentere dan sa ki zot zanfan pe fer. Letan zanfan i ariv dan lakour, sey regarde ki homework ou annan. E si ou konman en paran ou napa sa abilite, rod led pour sa zanfan. Me selman fer sir ki ou zanfan i annan bon konportman, ki pou dir sa konportman ki pou aprann depi dan lakour, ki pou dir dan lakour i pa pe aprann bann betiz, parski se sa bann betiz ki apre i pou anmenn lekol, pou detri latmosfer lekol. Lo son kote, ler i ti adres bann etidyan ki ti alinyen lo balkon, Minis Valentin ti demann zot pour pran zot letid o serye e pour pran byen swen avek zot nouvo lekol ki ziska prezan in kout apepre 27 milyon roupi. Bann zanfan, ozordi bomaten, annou get en kou anba kanopi. En cross section lasosyete Sesel in vin la pour temwanny louvertir zot lekol. E zot in deplas en Cabinet of Ministers dirize par son prezidan. Sa i senboliz laverite e i senboliz sa loportinite ki gouvernman Sesel, osi byen ki tou bann dimoun dan sa sosyete, i anvi ki zot reisi dan zot ledikasyon. Mon anvi fer zot reve ki en zour zot osi zot kapab vin anba sa kanopi e pe temwanny louvertir en lekol ki zot zanfan ouswa en lot group zanfan Seselwa pou ladan. Donk, ki mon pe demann zot ozordi, pour focus. Focus zot letid. Bann zanfan, krwar mwan, i pa ankor tar pour zot sirprann zot lekor. I pa ankor tar pour zot sirprann zot paran. I pa ankor tar pour zot sirprann zot bann ansenyan. Minis Valentin ti osi profite pour adres size bullying dan lekol. Sa dimoun, sa etidyan ki li swazir pour annan de ler takin ouswa bully son kanmarad, zis mazinen sa pe arive avek ou. E en lot pli gro lafors pe fer sa avek ou. I pa gou, i pa normal. Alor la, mon pe demann bann zanfan pour servi bann striktir lekol ki egziste. Letan zot santi zot pa an sekirite, koz avek zot ansenyan. Swazir en dimoun dan sa lekol ki zot konfyans avek. Konstriksyon lekol segonder Belonie ti konmanse an 2019 e konplete lannen pase. Bann etidyan ti bouz la an Zanvye pour larantre lekol. Pandan seremoni louvertir lekol bomaten, zot ti egey bann envite avek bann diferan performans ki'n demontre en pe bann talan artistik ki zot annan. Ti pandan sa menm seremoni ki lekol segonder Belonie ti rekonnet senk ansenyan ki'n fer plis ki 27 an dan lansennyman. Biznes ki pa ganny kontra e viza etidyan pou al etidye Lafrans, sa ti parmi bann pwen ki zabitan Grand Anse Mahé in fer resorti ozordi dan dezyenm semenn rankont piblik. Anfet, sa rankont pe terminen an se moman la, i ti pe fer kot Sant Kominoter Grand Anse Mahé. SCA ti fer en tender pour louvraz ki mon fer. Ler mon telefonnen, i dir mwan mon pa kalifye, akoz mon pa klas 1 ek klas 2. Alor mon demann mon lekor, pa zis pour mwan, se ki ozordi zour, byento la mon krwar i annan en tender pour al fer pour pension fund. E mon krwar sa proze pour over 300 million rupees. Eski nou kapab mazinen ki en kontrakter dan pei pou ganny en proze 300 milyon roupi, ler i annan en ta pti kontrakter ki plant zerb, ki fer louvraz, pti louvraz feray, ki fer isi, ki laba, pa pou ganny en roupi? Mwan, mon krwar pour dir sa i fair, e mon ti a kontan gouvernman i petet gete dan compulsory subcontracting dan nou pei. Sa ki mon ava demande, se kot landrwa ki ansarz proze SIA, mon ava demande ki zot regard dan sa sitiasyon, e menm lo nivo POU, mon a demann Minis Hassan, ki ansarz POU avek Tender Board, pour nou kapab regarde ki mannyer bann proze i kapab, spesyalman bann proze gouvernman, parski se sa ki nou, nou annan direkteman pour fer avek. Nou ava regarde ki mannyer spesyalman sa bann gro proze parey ou pe dir, i kapab ganny broken down. Par egzanp, letan mon pe regard sa ki ou pe dir, e dan biznes ki ou ete, ou ti ava kapab fasilman kapab met en tender pour petet tou lafnet, si i annan en gro batiman ki kot pou annan 200, 300 lafnet. E ki sa dan li menm li, i ti ava permet ki pa zis en kontrakter ki li i ava ganny tou sa keksoz, me ki sak dimoun i kapab ganny en pe. Nou bezwen konmela pou al fer viza Moris. E sa i vin ek de problenm ki vin avek, i vin en problenm finansyel, ou bezwen pey tiket avyon. E sa zanfan isi bezwen fer aplikasyon pour li ganny en interview Moris pour li kapab fer son viza. E letan i fini al Moris, ou bezwen pey de tiket ou. Tiket pour paran e pour zanfan. Ariv Moris, fer son interview, retourn Sesel. Letan i retourn Sesel, i pou esper rezilta ki sa viza, si i pou gannyen, si pa pou gannyen. Letan i vin isi, espere, i pou bezwen retourn Moris ankor, akoz DHL pa poste viza. So, i vin de depans avyon. Scholarship ek letid an zeneral, avan mon pas laparol avek Minis Radegonde, mon ti ava kontan dir ki avek Guy Morel Institute, ou konnen bann etidyan ki pou al fer letid an Angle, i annan sa legzanmen ki teste ou nivo Angle. E souvandfwa nou war bann etidyan ki'n bezwen al swa Moris li menm li pou al fer sa legzanmen, pou montre zot konpetans dan langaz Angle, oubyen zot in bezwen al UAE. Me la nou pe travay pre avek Guy Morel Institute, e sa legzanmen pou kapab fer isi. E Lenstiti Guy Morel, i pou kapab toultan donn bann notifikasyon lo kan ki pou fer sa legzanmen. Dezyenmman, i osi annan size viza, ki nou ankor pe negosye avek viza pou al Lanmerik, parski i annan nou bann Seselwa ki anvi al Lanmerik, e la pour le moman, ankor enn fwa, zot bezwen al Moris pour zot fer tou bann prosedir pour al fer interview. E sa osi tou, la pour le moman, nou an negosyasyon avek gouvernman Ameriken pour nou regarde ki mannyer kapab fer tou bann prosedir viza isi menm. E si tou keksoz i mars byen, avek lagras, byento nou ava annan reouvertir lanbasad Ameriken isi Sesel, e sa alor osi ava vin bokou pli fasil ankor. Nou an diskisyon avek gouvernman Franse, avek lanbasad isi, pour nou retrouv en mwayen pour nou kapab issue, pour zot kapab issue sa bann viza isi. Parski nou pe promot, nou pe travay avek Lafrans pour nou devlop lalang fransez, e nou pa pou kapab kontinyen pouse pour dimoun vizit Lafrans, pour al etidye an Frans, si akse Lafrans li menm li i difisil. So, i en diskisyon ki nou pe kontinyen fer e nou espere byento nou abouti a en keksoz. Demen, miting piblik pou fer Les Mamelles dan sant kominoter apartir 5 er apremidi. Dimoun ki enport marsandiz par avyon i ekspekte vwar en amelyorasyon dan lakantite letan ki i pran pour ladwann larg en parsel avan ki koleksyon oubyen livrezon i kapab ganny fer. Sa i an rezilta travay ki ladwann pe kontinyen fer pour amelyor son sistenm ASYCUDA World ki servi pour bann tranzaksyon enportasyon e eksportasyon. Depi le 24 Mars, lenformasyon lo bann marsandiz ki antre dan pei atraver avyon i otomatikman antre lo sistenm ASYCUDA World. Sa i fer ki bann zofisye ladwann i ganny alerte lo kalite e kantite parsel ouswa kargo ki pe antre dan pei, menm avan ki avyon i ariv dan pei. Komisyoner Ladwann, Paul Barak, i dir ki sa nouvo fason fer in anmenn en diferans dan lakantite letan ki ladwann i pran pour fer son bann prosesis avan ki en parsel ouswa kargo i ganny large pour koleksyon. Oparavan, ou ti bezwen les tou bann process fini ganny fer, marsandiz in arive avan, apre kekfwa ki sa manifest ganny validated, petet a day or two after. Be la, ou manifest ganny validated pli boner. E therefore, i permet ou lazans ki ou annan lapos pour fer ou clearance, oubyen lapos ki ou annan lapos pour fer ou bill, i pou kapab register sa bill menm avan sa avyon i apoze. Provided ki sa manifest napa lerer, tou keksoz in byen, in ganny registered. Se an 2013 ki ladwann ti konmans servi sistenm ASYCUDA World dan zefor pour fer son bann prosesis, sirtou kot i konsern lenportasyon ek leksportasyon, vin nimerik. E depi sa, ladwann pe kontinyen travay pour amelyor sa sistenm, pour osi amelyor kalite servis ki zot donn zot bann kliyan. Nou anvi improve li further pour nou entrodwir en sistenm ki apel single window. Kot, dizon, ou lazans i antre dan sa sistenm en sel fwa, i fer tou sa ki li i annan pour fer. Setadir, i pou kapab fer son aplikasyon permi, i pou kapab generate son bill of entry, fer tou keksoz ki sipoze fer lo en sel platform. E apre, i esper sa process ganny travay lo la par ladwann avek bann lezot lotorite konsernen. E apre, si tou keksoz i byen, i zis bezwen esper son marsandiz arive pour li clear. Apre, i annan e-payment, setadir en fasilite kot ou kapab fer peyman ou bann bill ladwann electronically, lo telefonn, lo tablet, lo iPad. Ladwann pou osi enplimant en tel linisyativ lo por pour amelyor son prosesis letan marsandiz i antre dan pei atraver bato. Msye Barak i dir ki se Linyon Eropeen, atraver enn son fon, ki pe finans sa bann travay ki zot pe fer lo sa sistenm. I pa vedir ki tou sa bann devlopman ki nou ti ava kontan fer lo ASYCUDA World i pou ganny catered par sa fon. I tre probab ki i pou annan serten keksoz ki nou anvi fer, me sa fon pa pou annan ase larzan ladan pour ed nou fer li. E an se moman, nou pe kontinyen evalye pour vwar si nou pou bezwen fon adisyonnel pour fer bann lezot improvement ki nou anvi fer avek sistenm. An se moman, sa nouvo fason fer i selman pour lenportasyon, me ladwann pou byento servi sa bann fason fer pour fasilit prosesis leksportasyon osi. Msye Barak i dir ki travay ki ladwann pe fer lo sistenm ASYCUDA World pe osi fasilit travay bann zofisye ladwann, osi byen ki gouvernman, kot i konsern devlopman polisi. Bann letablisman touristik lo Praslin ek La Digue i dir nouvo dat ki gouvernman in anonse pour touris konmans pey taks lanvironnman i ankor tro boner pour zot enplimante. Zot pe demande ki annan lezot konsiltasyon pour tonm lo en pli bon lagreman lo kote sa taks i bezwen ganny peye. Sa taks ti ganny anonse dan lanons Bidze 2023 ki ti fer tar lannen pase e ti'n sipoze fini vin an fors depi mwan pase, me dat ti ganny ranvoye pour vin dezyenm kar sa lannen. Resaman ti ganny anonse ki taks ki ti sipoze ganny anmase avek sak viziter apartir le 1 Avril in sanze e ganny anvoye pour pli tar sa lannen. I ti osi anonse ki dan plas pey dapre grander sa letablisman, tou viziter pou pey 75 roupi sakenn par nwit. Menm sa, bann dimoun dan sa biznes i dir ki ankor tro boner pour enplimant en tel desizyon e ki i bezwen annan ankor konsiltasyon lo kote ki gouvernman i devret pe anmas sa larzan pour pli byen protez lanvironnman. Mwan, mon ti a pli kontan zot remet sa lo travel advisory, ki menm kliyan day trippers ki vini, i ganny takse. Akoz zot osi zot pou set salte, zot osi zot pou kontribye. I pa zis sa touris ki pou reste dan letablisman ki pou polye La Digue, pou polye Sesel. Parey sa taks, preski tou lotel i pa pou mind ki gouvernman i pe met sa taks lo lanvironnman, which is a good things pour nou keep nou lanvironnman prop. Me selman ki preski nou tou nou pa pe aksepte ki se nou ki pou devret anmas sa larzan avek kliyan. Akoz nou pou bezwen al vann sa ansanm avek nou lasanm, ki pour letan en kliyan pe vini, tousala i ansanm. Ou pa pou kapab dir kliyan sa enn i pour lanvironnman, sa enn i pour en lot, ou konpran? Booking.com li pran 18% commission. Alors, letan ou pou pran sa 75 roupi, ou bezwen add 18% pour Booking.com. E vi ki mazorite kliyan pe pey ou avek kart. E POS commission i 3%. Letan ou pe gete, ou bezwen azout ankor 3% lo sa POS. E dimoun ki dan VAT, alors i vin as en sel pour ou, e nou pou bezwen pe azout 15% VAT, akoz nou pou bezwen al pey taks lo sa 75 roupi. Mazorite bann letablisman in fini pibliy zot rates ziska lafen Oktob 2024. E bokou nou osi in fer ziska lafen Oktob 2025. Nou osi sizere ki zot ti anmas sa atraver Travizory pour fer sir ki zot ganny 100% sa larzan. Parski nou konnen Sesel i annan bokou letablisman ilegal. E nou pa ti anmas, gouvernman pa ti anmas 100% sa taks, i ti ganny fer atraver bann letablisman. La prezan nou pe fer nou destinasyon vin bokou pli ser. Bokou pei ki pe ofer menm prodwi ki nou pe bes zot pri. SBC ti kontakte apepre 25 letablisman lo Praslin ek La Digue. Sa bann dimoun pa'n oule donn nou en interview, me zot tou zot in eksprim preski menm lopinyon lo sa size. Chairman Lasosyasyon Biznes Praslin, Christopher Mancham, i dir i deza koute pour mentenir en biznes dan lendistri tourizm e sa tarif 75 roupi par latet pou fer li pli difisil pour ganny biznes. I pou annan en reaksyon advers avek nou bann diferan partners deor. Dezyenmman, nou kou loperasyon i fini sot plafon. E pour met sa burden lo private sector pour lev sa tax, e deza nou annan problenm mendev dan nou loperasyon, i vreman, vreman pe konplik keksoz pour nou. E anmenmtan, akoz i 75 roupi par zour par personn, 50% lendistri i small hotels, nou pe sabotaz bann pti lotel. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, pou reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal demen. Dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, pou demann Minis Francourt lo si Departman Zafer Sosyal ek Lapolis pe rankontre okenn problenm pour pran aksyon dan bann ka labi lo zanfan. Minis Valentin, li, pou reponn kestyon lo plizyer size konsernan son minister. Apre, pou annan en lot kestyon sorti kot manm elekte Roche Caiman, Audrey Vidot, konsernan bullying dan lekol segonder Plaisance. Lo progranm travay pour demen ek apredmen, i osi annan de prozedlwa ek de mosyon. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, in termin en vizit dan larezyon avek en vizit ofisyel La Réunion. I ti konmans son vwayaz avek en vizit travay Madagascar, kot i ti reprezant Sesel kot 37yenm sesyon ordiner Konsey Minis Komisyon Losean Endyen. I ti apre al La Réunion lo lenvitasyon Prezidan Konsey Rezyonal Departman Outremer Franse, Huguette Bello. Korperasyon dan domenn kiltir ek lekonomi, lesanz ant bann akter kiltirel e sosyal le de zil e sekirite maritim ti parmi bann size ki'n diskite pandan plizyer rankont avek bann o zofisye. Donk, dan en pti moman, nou pe al lo nouvel enternasyonal, e apre nouvel enternasyonal, nou pou annan en reportaz lo rankont ki Minister pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, ansanm avek Minister Gouvernman Lokal, ti organize resaman avek bann endividi e lorganizasyon ki ofer bann servis dan lakominote, zisteman pour donn plis vizibilite zot bann servis ki zot pe ofer manm piblik. Nou aprezan retourn lo sa size nasyonal. I annan bokou endividi oubyen lorganizasyon ki aktiv, ki ofer kek servis dan lakominote e ki pour kek rezon bokou nou pa konnen i egziste. Me bokou zot in kapab promouvwar e donn vizibilite sa bann servis ki zot ofer pour bann fanmir sirtou. Sa dan en rankont ki Minister pour Lazenes, Spor ek Lafanmir in organize resaman ansanm avek Minister Gouvernman Lokal. I annan 30enn dimoun sorti kot diferan lorganizasyon ki'n partisip dan sa rankont pour donn vizibilite bann servis ki zot ofer pour lakominote ansanm avek lezot dimoun e Minister Lafanmir. Zot ti kapab servi sa letan pour entrodwir zot lekor e zot servis avek tou dimoun. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, Minis pour Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter, Rose-Marie Hoareau, ti osi prezan pour sa rankont. Annan dimoun ki bezwen sipor, i pa konnen kote pour ale, nou pa konnen pour dir kekfwa tel servis i egziste, ouswa tel led i egziste. Be i annan en kantite Seselwa dan sa pei, menm an etranze, ki pe fer ta bon keksoz. Se sa ki fodre nou donn vizibilite. Akoz se sa ki pou anmenn sa vre bann sanzman ki nou pe rode dan nou bann fanmir, avek nou bann zanfan, avek nou bann zenn, nou bann trwazyenm az, nou bann dezabilite, tou nou bann kours popilasyon. Bann lorganizasyon ki sorti kot diferan sekter ki travay avek zanfan, dimoun avek dezabilite, dimoun trwazyenm az, lafanmir, spor e lezot. E zot in form diferan group ki an relasyon avek servis zot annan. En partisipan sa rankont i Darren Bonhomme, ki en artis byen renonmen dan pei. I ofer servis kot i servi son konesans lanmizik pour montre bann zenn oubyen adilt. Mon bi se ki mon ti anvi ti konmsi target bann manrmay ki zot paran i dan drog, akoz zot osi zot pou al tonm ladan apre. Konpran? Olye zot al fer sa semen, mon anmenn zot dan lanmizik. La, kot mon fer lanmizik, nou montre tou kalite lanmizik. Selman nou, I mean, nou fini konman en starter pour zot. Nou montre zot basic of music, pour zot kapab al zwe dan legliz, al zwe dan zot lekol, al zwe dan band, al zwe dan zot kominote, pour kapab vin en mizisyen. Selman apre serten letan, letan zot in atiz avek lanmizik, zot pou tourn kot mwan, zot, akoz byen ou en pti advance. La konman mon donn bann pti kour advance. Se parey mon fer bann teori osi, ABRSM, sa vedir Royal School of Music in London, an Angleter. Mon bann zanfan i kapab ganny sertifika aletranze ki serye. Sa vedir avek sa sertifika, zot menm kapab, zot al dan nenport ki pei, zot kapab ganny rekonnet zot skill, swa lenstriman ouswa teori. Zot in fer bokou sikse. I annan mon konnen pe zwe dan band la, i annan mon konnen pe zwe kot legliz, akoz i annan legliz ki anvoy zot bann dimoun vin, parfwa i kapab anvoy en sis dimoun dan legliz, zot vin aprann pour zot al dan minister lamizik dan legliz. Me selman en pe letan, mon'n bezwen arete fer leson akoz mon ti pe targete, i pa'n mars parey. Mon ti ekspekte mon ganny sipor avek gouvernman pour kapab donn nou en pe lenstriman pour bann zanfan ki mon ki'n al rode lo street. En lot partisipan ti Marie-May Léon. Li i reprezantan de lorganizasyon, Beatitude Seychelles, ki ti lanse 2 an pase, ki travay avek bann zenn avek dezabilite, e Gem Consultancy, ki donn formasyon bann zenn avek dezabilite. Nou annan bann sheltered workshop ki nou fer pour bann zenn ki annan dezabilite, kekfwa ki pa kapab ganny met dan lanplwa. E nou pe ankadre zot pour fer zot, pour donn zot bann pti skills, pour zot kapab fer bann prodwi, pour zot kapab ganny income. E apre osi, nou annan en progranm vakans ki nou fer pour bann zanfan ki from premye zour vakans ziska dernyen zour vakans, kot nou ed bann paran ki napa pti zanfan e nou ankadre zot. Apre, anba Beatitude osi, nou travay avek bann paran, nou donn en pe sipor bann fanmir ki annan problenm, nou fer en pti pe counselling avek zot. An menm tan, mon osi annan en consultancy ki apel Gem Consultancy, ki mon executive director dan sa consultancy. E sa consultancy son, nou fer for parey bann lankadreman, nou train bann zenn ki annan dezabilite, ki kapab ganny met dan lanplwa. E osi, so far, anba consultancy, nou'n travay avek 16 zenn ki annan dezabilite, nou'n train zot, e nou'n kapab plas 12 dan lanplwa pour konmela. So nou, mon war sa i en gran sikse. E apre osi, nou vey bann zanfan. Nou annan en servis after school ki nou fer Baie Lazare kot lekol. Nou montre zot homework, nou prepar goute, nou donn zot, nou fer en pti leson ekstra avek zot. Defwa, si nou ti annan, nou ti ganny plis, nou ti ganny lekol, nou ti kapab gannyen, par egzanp, pour nou kapab ganny latelye. Aktyelman, la kot nou pe fer formasyon, nou bann sheltered workshop pour bann zenn ek dezabilite, mon pe lwe en latelye pour mon kapab ofer sa servis. So, si kekfwa nou ti kapab ganny en landrwa pour nou ti kapab fer sa servis, ouswa kekfwa en sibvansyon lo rent, sa ti pou en benefis pour nou. Me selman, parey mon pe dir, kekfwa en pe sipor avek, en pe soutyen avek bann resours ki nou bezwen, e plis sa sipor ki mon ti kapab ganny plis lanmen, pa bann keksoz koumsa ki ti pou ed nou pour nou fer sa servis. En lot partisipan i Francis Labrosse, ki en lantrener fizik kot FL Fitness Coaching. Pour le moman, nou ti pe konmans zis avek fer legzersis, e apre nou filtre en pe nou lo kote nou pe ed, bann parey la, i annan sa group manrmay dezabilite ki pe al lot games, nou'n ed zot. E nou pe move en pti pe plis ankor kot nou baze, nou head i Anse Royale, nou pe al en pti pe plis ankor lo nivo elderly. Me apre, dan lefitir, nou annan plizyer keksoz. Mon fek sorti La Réunion, i annan en proze ankor ki nou pe esey monte dan larezyon, e sa nou pa kapab tro, tro devwale pour le moman, ziska ler i fini finalize. Me sa forum pou ed nou akoz nou konnen bon pe bann partners, konmsi nou pe pran en pe kontak, pour nou kapab filtre dan bann lezot distrik ankor. Apre osi kapab ed nou dan nou, akoz nou pa zis fer zis fitness nou. Annan bann lezot keksoz osi behind the scene, apard legzersis ki nou fer. Mon krwar sa bann dimoun ki la i kapab ed nou pour nou kapab fer nou progranm en pti pe pli vizib o nivo Sesel. Ki zot donn nou, nou dir mersi, nou pa kapab dikte kwa ki nou anvi, akoz nou pa dan en pozisyon pour nou kapab demann sa ki nou le. Me selman si nou kapab ganny landrwa, venue, kot nou kapab fer nou aktivite en pti pe pli byen. Parmi bann lezot dimoun ki ti dan sa rankont, ti osi bann retrete ansenyan e ners ki'n parmi levennman Hug in a Mug ki First Lady ti'n organize, kot zot in enterese pour partisip dan travay volonter. Nou'n regarde lekel ki ankor annan lafors, lenerzi, bokou pour zot kapab donn en koudmen dan kominote, lo en baz volonter. E mon kontan vwar de trwa bann figir dan lasal la ki'n reponn lapel ozordi, akoz nou'n anvi fer sa de group dimoun zwenn. Akoz defwa i annan bann ki nou'n zwenn, ki pe fer, pe travay dan kominoter, pe nou'n sey, pe regarde, pe pous zot en pti git. Lannen pase, ansanm avek Minister Hoareau, nou'n zwenn pour regarde ki mannyer nou fer sa bann travay ek zot. E enn bann defi prensipal, apard landrwa pour fer ki kominoter in ede, lekol osi in pare, Minister Valentin i dir, be nou lekol i available, letan zot pare pour donn en koudmen, nou'n vwar defi resours imen. Zot pe dir, be nou tousel, i mank nou dimoun pour donn nou lanmen. E nou konpran par ler i annan dimoun osi kekfwa ki ankor dan lanplwa full time. I pe tay avek son pti zanfan, i pe assess zanfan, i anvi li, selman i pa neseserman ganny sa letan. Be letan bann dimoun ki'n retrete, ki'n fini fer grandi zot zanfan, ki annan letan, kekfwa ki pe rod en pti lokipasyon osi pour fer, nou dir, be why not anmenn sa de group dimoun ansanm. Minis Marie-Céline Zialor in osi met lanfaz lo bann servis ki lakominote pe donnen. I dir ki gouvernman ansanm avek minister pou la pour donn zot sa sipor e soutyen e fasilit zot pour zot kapab kontinyen dan zot servis. Nou pe al monitor, nou donn feedback, nou anvi ki sa bann progranm, si pe marse, i mars bokou pli byen, ouswa si dan zis en rezyon, en distrik ki dekoul dan lezot rezyon, lezot distrik, e bann ki pe ganny difikilte pour konmanse ouswa pour zot kontinyen, ki nou anmenn sa soutyen, sa sipor, e gade ki mannyer nou kapab fer ki gouvernman i la sipoze fasilit keksoz, i sipoze ankouraze, i sipoze donn en pti pouse pour fer keksoz avanse, e nou vreman, nou pa zis enterese, nou angaze. Alafen sa rankont, bann group in diskit ansanm e reponn bann kestyon ki ti ganny demande pour zot kapab prezant avek bann ki ti la. E vwala, sa reportaz in anmenn nou alafen nou bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, nou pou annan nou bann nouvel spor swivi par previzyon letan e nou progranm lokal i Tet a Tet lo SBCN apartir 9 er. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.